Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan birga bugun men Koko TV arnasi janjida biz bugun matadan video tushirib jag'astiratin bo'lamiz. Biz bugun endi Razer mata serverda video tushirayotgan bo'lamiz. Razer deyin serverda janjida biz men bugun obnova bo'lib tursa, obnovaga video tushirin deb shestim. Qazir endi biz mashina olamiz, uy olamiz. Janjida bizda bugun qonaq Raiden Resort arnasi do'stlar amandasib ketdi. Assalomu alaykum do'stlar. Assalomu alaykum do'stlar. Qatib qoldi dawsin, qaytdan aytchisi. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan birga men Razer gezet. Xo'zi. Bugun biz, короче, uy sotib olatin bo'lamiz Kukaga, menda uy bor. Bari bor menda. Mana bo'lmiz jur. Xo'zi. Uy yo'q, mashin yo'q deb o'tdi. Mayitim do'stlar. Ko'rsatib ketayin 20 million. 20 million mana. Ya, yerda chok qolvotir. Так мен де короче машинам бәрі бар. Так үй сатып аламыз және де ар жақтағы үйді көрші. Осы үйді ғой. А, давай. Осы. Мына жақта да бар. Багаждан немен шықты? Багажда жүргесің бе? Нағыз дұрыс та мен короче нан X extension-ды өлтіріп тастаным ғой. X айтпақшы мен скин алдым достар, 50 мың теңге тұрады скинді. Қарсаңшы түркі көріңіздер ешекні орып тастағанна ерзет дейтін. Бана орып тастағанмын сосын бана ешкін сақпан. Балтамын орып тастаған соң. Сен әкенде мен машинамен отырып. Балтамды қарсы, балтамын көрсетші. Қазі... Тоқтай тұрға көрсетім. А, білмейлерін естеп қолын ғой. Кін аласы оуды басып көрсетей, атөлейті. Қанжы жұстыр мен қолым. Қанымен, айбай, шынандай сыммен істі қойыпты ма бәлені? Сұмайтым? Бұл мені ұштен ағаш ұрады меш бәді? Иә. Нәк қамты ұшы дейсі. Най үйді алазым ба? Давай, алайын. Мен жақында на жерде көрші болам, на үйді алам мен, на үйді. Бүйттім, паролі. Парол қандай қыламыз? 2001 дейсі. 2001 дейсі лайын, достар, мен үйімі кіріп кетіңіз, есі чу, вечеринка, анам, нау, болады дегенде, короче. Так, продать, ойти. Дай, үйіңе кіріп көрек, достар, қазір. Сосын... Сат жердің десең. Сосын біз қазір машина алатын боламыз. А, үйде мен білем, елес бар сияқты еді на үйде. Есінде, басында стрим істеген. Е, қандай ес? Елестер. Кіргенде де 2001. Достарына үй қараңыздар, есі жоқ осындайда кейін вечеринка анамына болып тұрады. Артына біреу балтамен болып келе жатыр. Кәне, қояды өзі. Қашықтың қарай, жүйе ба. Кәне, үйін азыр көрсетсе, асы жана деген. Ойбай, аны жәнді. Асы жана деген достар аңғырыңыздар, тұрылып тұр асты. Қарайш, достар сондай ғой, қарайш. Қартасын, шықтың мені. Сұртқады, қарайш. Үйге кірмейін де қой. Типа маршрут жұмыс білесіздер ма? Бұрынғы маршрут жұмысы соның қасында, если че, неяқта бір екінші үй болып тұрады деп ғой. Тұрады. Кет. Бірінші үйді, короче, кім алады ғой анау? Резор. Алып қойыңдар деп отырсыңдар. Бұл видео сондайынша мен алып қойдым. Мен сосед болыңдар, достар. Таңғалды бұл сервер сағат 5-те ашылды деп жатыр маған, бірақ қазір сағат 6-7 болып жатыр. Мен сосын бір загрузка 1 сағат толтырып отырып, сөйтсем кеш толтырсаң тез толады екен. Қайдан білеймін? Үже 26 адам отыр достар, қараңыздар. Бана вообще 40 адам отырады. Таңғалды ма? 40 адам фул отыр ғой, фул. Бана 7-те 7-жарымда фул ғой, кам 40-та 40 отыр ғой. Өте керемет достар. Кіріңіздер давай. Соло дейтінгі қарайшы, слот көтер деп, мән, нандай серверге қалай кірмейсің, ә? Е, достар, қараңыздаршы, е, адем алдын осы еді, е, осы ұнамайды деп кетіп қоғандар болса қайттан келіндер. Адем осы деп қоғын. Нағасыншы, нандай не басалған? Ара, наха, абойларды істеген, ана өзбектер чақырып, деп қой. Шпатырлап қой, шпатырлап қой. Неніңіз, қандай аламыз, Нива Урбан, қойш, Нива Урбан. Менде ақша жоқ, менде ақша жоқ. Менде 8 бар. Е, ана нені алайық та? А, сені 8 ақ білім ба? Жүркет банке бар, машинам ақша беріңіз. Үш болады. Ой, ерзат ақ көңіл. Ақ көңіл, мұңғыт. Просто ана машинам айдақ көріңіз деп отырым. Просто сізді. Е, дизин ақ мағапетмен. Е, сен өш жерде тұра бір. Бас, мағапетмен марк білім ол мен деген, жынды жылда мұңғы мен деген. Ей, ақпай, ей, ей, мен қазір. Дәліс,
кино отта осе. Мен аны анакын жетип алдым ана арам. Арам. Короче, мен де кирип көргөсүн го. Төтүнөм бар. Канча мен керек? Эй, аны экран көрмөй калат менде. Сүрөт чыгып. Артыш. Сүрөт чыгуу керек эди го да. Алда чыкпай тал койгон ба? Шадо? Мен де чыктырам. Э, короче, мисалы бир акшам берем. Так, акша алу, давай акша. Миш ким көрмөй калды. Кесестер. Так. На Ирланд дейтін мән, Ирланд ақша сұрайық. Сұсай? Бірақ Ирландың іскенің өз ақша бештіп тұр ғой. Бұл қадет, қаздет. Оп. Нау, Ирланд дейтін, короче, мен танитын баламын, короче, қадет. Қаз деген сөз ғой, ақша бештіп тұр ғой. Бары ма? Қанша бірт маған, не ма? Қанша бірт так? Ай, сен екен ғой, мен ана қуанып кеттім ғой. Барды. Қанша анау? 400 мың теңге жібердім ба? Әлде 4 миллион ба? Қой. Мәмен. Ә? Мен сонда 400 мың теңге болған ба не? Қой. Қарашы, алшы анау ақшамды. 4 миллион. Алса енді кеттік. Алса анау. Қарнама ақша бербасын да, ақша бербасын да. Ақшасын күтіп тұрмын ғой. Беремін? Берем деді ғо. Ой, қанша? Қанша өрді? Көрікті қаз тұқтай түзі көрікті. Ақшан қайдырмын бізді. Алпыс-алпыстан берді. Алпыс-алпыстан берді. Бірекен алпыс мыңдан берді. Анаған беш деш. Анаған беш деш. Анаған беш дегеніз кім ол анау? Маған беш. Осы, ана Мерседес талдық мысан. Қай айтам, өзім білмей қалым негіз атын. Қанша миллион болды? Отыр. Рахмет демейсің ба анау? Мә, банк бұзып тастаған соң прикинь. Кейінгі тонайсыз, тонайсыз кейінгі. Кейінгі тұрса тонаймыз, тонаймыз. Ой, жоқ. Машинасы алдық кетті, қасқасқасын машинасы алдық кетті. Машинасы алдық кетті, кетті, бас. Қасқасқасын, бұл. Біреу келді, қас. Кейде ана маски баған. Короче, андай кейлері ғой. Едейт андай өз. Андай кен болар ғой. Бірдеме бұзылы жауап ұшық көлетіндер. Ана ақыраны агентісті балар ғой, қарайшы, достар. Кен болу дұрыс қой. Кен болу. Мағызын жерді қарам. Кен болу, кен болу, не емес қой, ол за секретте. Ой, сорлы, мен сразу неге деп кеттім ғой, автосалонға. Э, ал тұқтай, алмай тұрым, мен айтам қаз. 4,5 миллионған бар екен, так. Жоқ, 10 миллион, 500 мың деген тұрым. Мерседес, Бенз, Е, 63 AMG ма? Тұқтай, бұрай, тұқтай, мен айтам да. Басқа мен шақ қосым. Соны астында тұрған ау? 10 миллион 500 мыңға. S-класс ба? 10 миллион 500 мыңға. Көрін ба? Тестрайт деген ба шы? Тестрайт деген ба шы? Сен де басы, мен сен көрейші көз. А, осы ғой мұна. Сол ма? Е, сол ғой е, алсай? Еба, бұрыма ақша аудар бады, 200 мың. Аллахым деш? Аллах маңа аударып сат маған ақша. Кім? Ерлан. Ма, е, анағында бер деш. Е, осын аш. Осын аш бұрыт. Ту, ши. Е, сон асай. Ахмет. Е, алам өз тұқтай тұр. Тюник жүрема бұған? Е, е, білмейм. Алаш бұрыт. Давай, давай, көрік шал. Көрікті әмін, айдан кеп тұр мен өзі. Ти, оғай. Бірақ көрген түкені бай. Анай, саған. Е, аудардым көкө дейді. Кейлер саған тұпы келемей отыр ғо. Не үшен кейлер, жынды ма Сен не құрт жүрмейсің ба? Барам көрем деп айтсай, 13 деп тұрған қарсын. А? 13 жерегі. Ии, өзім ғой, өзім ғой енді мәне. Е, бірақ 17 ғой біз Шымкентке дедік. Е, қума мен, қарай, Түркістанда тұрам мен. Қойш дейсі. Саған сенбей ме қасыңа отырып алайын. Көр болып істеп атқан сен. Аты кто знает, а? О, сол атылица не болып кетті. Йо, машина, зың ғой сен не? Артына отырып алып қой мені. А, жоқ, алдына отырып. Е, 320 болып тұр ғой, максимумды скорсты өзімен өз. Әдемі? Е, әдемі ғой. 13. 13-ті, это Black Star, 13-ті регионы. Е, көтерейм ба? Сап көтерейм ба? Асыл? Түсіп тұста, да қанса түсіп тұста, 0, минус 1. Түсір дейм ә, ерзат, минус 1. Болды. Тұқтамай, айдап көрші бір әттіше.
Бұрлама. Бұрмай деген? Бір кука дейді, ау. Келер ма? Жоқ, бір дейтін. Бір деп тұрға ішіне, бір емес. Бір дедің, бұрмай деп. О, жындамын мен. Саған қашан бердім дейді. Не дейді, кука саған қашан. Қанша бердім дейді. А, қанша бердім дейді. Ең үшті деген не оқы дейді. Кені кәртіп көрші? Ерзат, ерзат. Ау. Маған кейін не істеп бересің осы мақал? Е, майын ау, түйін үстеме деген сетің өз... қасында отырам, жоқ, сен бар кеш. Ола, менің құжат жоқ қой, еша, кетті құжат бұл қайсақ. Ой, бұй, атсыз. Ой, бұй, атсыз десе. Отыр ке, отыр. Ой, волгы жүрнеқті кетті құрып. Атам волгы. Достар, осы волгыға, достар, түйін үстеретка... Достар, если волганы түйінігін күтсеңіздер. Лайктан басындар, комментарға жасып кетін дұрыс. Конечно, конечно. Эка... Достар, сіздерге... Кәріч, права тапсыру қызғы емес шын, мен оғайдың өзім права тапсырып айтайын. Стоп қоғай тұр. Стоп қоғай жүрейін. Достар, мен праваны алдым, кәріч, кеттік. Нағы оласын, не дейші? Эй, қоспап қоң ол. Машеда өлмейт. Машеда өлмейт, ма ола. Права не сатып әлем ол, права не сатып әлем ол. Осы ол. Қат отсы осы, не? Жаңадан алып тұрып, қайттан соғы жүрмекшім. Есің жаппайсың ба е? Үңгірді тұрасың ба? Жабылды. Мен жақтағы есік ашық тұрым менде. Брата, смотри, под ногами, емой. Здесь Мерседес едет. Сыдладан. 10 миллионов стоит. Е, цвет нөзгірді осы енерден? Е, аппақ нормальный емес? Аппақ нормальный емес? А? Аппақ нормальный. Е, аймат тұр. Е, диск қойма қоя? Неге айттым онда жынды кезін осын кеттім мен? Е, ары тұрыстан мен шықсай, түйінікке. Эй! Эй, жол өрезесімен жүрейік. Өй, не дейді? Па, ERP ойнаған өзім жақсы көрім көрім. Хой-хой. Е? Хой-хой-хой. Мен па... Әжінді. Әжінді тұрыстан мен немес. Сумен шүретін ала. Е, бірақта дискотека бар. Е, айтпақшы, достан дискотека көрсетчерек Нәқу қолдырып, бірақта жұмыстар қосылды достар, оны кейін көрсетеді ма? Жұмыстар енді келесі обзор достар, маған лайк басып, қарайыз. 20 лайк, еле 15 лайк. Е? Е, е. Қа дискотеке онша қазық нәрсе жоқ, адамдар достарыңыз шағырып келіп. Кейін ол анамнау түсіргілеріңізге сен ұшы келесіздер. Маған кейіп бержет. А? Шоңдейді. Ой, Ема, наскин, басты қараңыздар. Ешін еліп еттін тәсін дейді. Достар, әрді басаңыздар, радио бас көрсей. Қой радио басын таң, автосик права болқы бейма. Кеттеге бұны ақыранектір, мен ақыранектірм ма? О, бұл! Ео, қатып адыр, қатып адыр, ойлай, қатып адыр. Ема, қатып адыр. Өлдір, өлдір, ана, өлдір, өлдір, өлдір. Қатып адыр, осын кесімнен, өлдір. Өлтір ешекті, өлтір. Өші музыкат, өші музыкат. Өлтір. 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 Өлмейді ана білген? Қашты мен шықты. Ара қыздағыр, ара қыздағыр, ана қыздағыр, ана қыздағыр, өлтір ана. Короче, көтіндегі сияқты, дискадегі ғана деген, ә? Дәр ауызланды. Ойбай, жаңағыда деген, ә? Айтпас. Кіне қойын Мен жақтағы есің ашық тұры, жөнді дұш. Жабылды үш. Ашық тұрмынды. Бастық, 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 ой. Ужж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 
Так, қаққа барамыз енді? А, тюник, ёма, кеттік. Ене, бұқтыңын жоқ мұй? Жынды ма? Чатқа не жазады? Ағыз кезуді көтерші дегенім. А? Ағыз кезу, ағыз кезу жұмысын көтерші. Мұт бержет? Сауа бөттіңін. Так, не дейді ой? Достар, осы жерде сіздердің абонеліңіз тұруы мүмкін деп қойып. Шш, номер деген сияқты, осы жерде сіздің абонеліңіз тұруы мүмкін деп. Айтатын еді ғой, қалды. Нәрсе? Сала. Ема, бір өткенге 5000 теңге. Банкрот сүйіп келе.
На беле банкрот сит хондер киндер. Я вон, он из мус, он и наш. Кем гинот сюрет тида? Оно. А, кому? Ирак, Ирак. Эй, бо, ну. Нормально. Я гамба икки ик, ой, ой. Короче, та я там брюга. Хай смахта деп келистиген сияқты ма? Я. Слайд, ну, мне гайч. Достар, қанша гайдын басатын көрейік. Бруду гелик жатырған ертеде. Я бияқты машилар, көп машилар қосылды достар. Кейін көп. Байрансы. Кип көтесі тұрғы үш жерге. Өздерің скурсингер болот, ана автосалон басып, гелик салынды жаңадан. Так, көп машилар салынды, Волга салынды, сосын ретро кар дейді. Машина. Андай деп жазған ба? Мен мамама ВК-сына кіріп, короче, жаз жеңіздес. Wi-Fi-ді қосыншы, Wi-Fi-ді қосыншы деп па? Жазыңыз істеп па? Осы соңғы видео шығар қайықтан біледі оны. Бүгін 30 ма? 29-ы, ертең 30-ы дұрыс. Ертең 30-ы көреді. Может, бұл соңғы видео шығар білмейміз. Иә, достар, соңғы видеода болып қалуы мүмкін. Бірақ мен қарамды соңғы видео емес деп қойсын. Е, не ақтау? Оны ағаш, ағаш, ағаш. О. Мен түсіп қаласам ба ма тақ қой? Ноне. Тайнеров қоймайды оған. О, нан қара. Неге балдық бұяға тайнеров қалмайтын болса, мә. Алмаймын не? Алмайды. Кетіп шыш? Ора сәңгілді, тип. Машин кетіп шыш дей? Я бүшін қыстырылып тұқтай тұрсай. Шықты ма? А, бамбер түсіп қалған. Опа, оу, неткенім мен. Оу, тұқсан ағырыңдар. Номер ауыстырмақ қой? Терез жас жергесің ол. Кеттіген достар. Кеттіген скорсын тексеніз ол? Тоқтай тұр, газ қойдырып алайын мен моторыма. Тек қой, дейді. Ке жас көйік. Сен мықты қой енді. Алып қойма ол да. 4-4 қой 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 қой. Ке жасасын ба? Кете өмен жасын. Құра кеттейм. Ой, кел, неба. Ана светофорға тоқта, светофорға тоқта. Сөзде чесін олады. Ой, мен ешкен тоқтатамайды кеттейм. Мә. Светофор бар болса тоқтайсың да сен десің ба? Тұрғы? Не көрініп тұр, жаман қатты көрініп тұр сөйте бұл. Қызыл жанды тоқта! Қызыл жанды тоқтамайсың ба? Ой, ана соғат! О, қасы жоқ қой қарайшыға барам. Жәмен тоқта? Жарсам дейді ана. Мишәдетпедес. Жарсам дейді. Осып кететін біле, мишәдетпедес ана қаны. Бұл зұрт жармайды, ана көн 12, менге 20. Сен көніш. Мишәдетпедес ана, пожалуйста. 4, 2, 3, 4, 4, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2, 3, кеттік. Подаме. Бұмайтынау. Соққан жоқ мен сені. Соққан жоқ мен. Соққан жоқ. Ағандар көрек қарайш, бұмайтынау. Көрек зөйін, сен ол? Өттей, мә ара ұз кетті, бұсыр. Өзім ол? Бұсыр. Ей, қадама. Қай көріміз өзіңді? Қашығы боламыз, қазында кетті әрі. Ұз кетті! Бұрям шық көтті ұға мен деген білесім ба? Тоқта. Ұз көттін. Давай. Достар ана, не чешін ана, мен соғы отырды. Ой, сен өзің тіктің чешін ае. Давай, бас. Го. Опа! Бас, короче. Жетвам. Ана, Ковалевскийдің жеріне барамыз бақал. А? Ана, Ковалевскийдің бұрынғы самп жерже. Олғайық? Ана, жүр деревне. Армия ма? Армия жақтағы бір деревен, деревне, сен білесің ба? Тауқтың сөрет тұратын еді ғой? Е? Сөйқа кеттік. Кенан тұн танимау. Полицейский поворот түстігіндес, но мал. Это лайфхак, братишка.
Че там лайфхак? О, мені вот лайфхак, вот это лайфхак, да? А, дейте ма існа омаған? Вот тауқтың сүретіне келдім мен. Кез тауқтың сүретіне, тауқтың сүретіне. Маладесе. Мен ауылдың ішінде жүрмін ғой, сен білесің ба? Тауыққа бірменге қойдым, достар көрдің ба? Ауылға бірінші қойған ба? Ауылдың ішінде жүрмін ғой, просто сен шай анау деп ше. Әдіке тауықтың қасына сүрет кетек. Кете барсын ба, өзің тауықсың ке. Осы? Түрің ба? Тоқтай тұр. Бәл, шетке ойын жасын? Балонды ұрт тұрайын бейтім. Так, короче, ат бер лица, о. Оо, иман, достар. Так, қосам. Қараңыздар. Дәл сүйттіш, дәл сүйттіш. Иман, типа, шынайы ғойын, достар, иман, ашатын жерін қараңыздар. Әне өмі сүйме қалды? Ой, бұл, ой, бұл. Тоқта. Багажник, көрамамыз ба не, багажник? Ой, мен. Ақтам бірегі? Көбіде не бар? Люкас жерік, люк күті қойады дейді, так. Поворотник қосылып тұр дейді. Йо, ана меше дейді кетті ғой. Братан, так неге бар? Болды. Болды кеттік. Сөйт кетсе болды, достар. Сен түсірің болды ма, деп қойды дейді. Достар, мен енді бұны көрсетіп жүрейін ба? Көрсетіп жүрейін, көрейік. Қосылмай атыр. Сауап. Қайсын басатын деп, так, шифтпен. Эндерді. Шифтпен эндерді осасын. Қосылып шықты ма өлеме? Я? Болды, қосы енді. Қайсы қалай қосады? Тұрған ол, екінші болып. Ең түгісіне мульти бір нәрсе ма, әлі чо? Чо, өсе, F-E, K-F-O, F-O-F. Өсе. Глобал деген астында тұрғы, глобал. Глобал деген астында бітешкі болып, әсімі, қосылды. Глобал. Еее, ма, қатып кетті ғой вашен ау. Дәл қосыпай қойшы. Кет жазысын ба табы? Тоқтай түш мен, қасыма жақынамай түш мен, адемі. Сүйіп табы атқаны. Көреміз, дәл қойшы. Все, өшіп сөйсе басын. Кет. Ой, наудың машинан қатарынан шығарып сүретті енді. Мә, сағанды. Ишек. Бірген. Адем құтсып бірім, адем құтсып бірім. Тоқта, адем құтсып бірім. Ишек, бірген. Адем құтсып бірім деймі, кетте бәрі, мама айтамы. Бірген, ишек. Бірген. Смесле, ишек. Қайс қайданы. Мерседес мен жүрме, атык бауырым, нормально сөйлеп, попроще говори. Это Toyota 55-тік, партишка ғой. Это Toyota 55-тік болмайды, это Camry 505-тік, осы, тілін деген алды. Бит өткізі жүрсінде. Машинасы өртеңдеп, достар, қаныңыздар. Бәл өрте. Эй, өрте. Көрдіңіз ба, достар? Жамай мешсем. Эй, қалай өзіңді өртеп жүрмін. Ой, дейін ғой. Арама, қарзы көтер, алпы қолып. Қшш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 ш
экскурсия мықты просто, достар. Қатып отыр. Қатып отыр. Қатып қалған қолдан қашып кетейік, короче. Төді ішіп келе жатқан соң ғой. Витпан өлмеді. Арама анау жетпе қосып алған. Саналмайды, достар. Чатқа жазыңыз. Резер өтірік, резер өтірік деп. Өтірік емес. Достар, короче, тағы да видео күтсеңіздер, жазыңыз. Осы видеоны ақлаймыз, болды ма? Шығаны жасқа не көрсетеміз? Болды ғой, а? Қарақ жұмысы қосылды. Маршрут жұмысы. Ішігі ойна, мен жоқсам. Гучиган, гучиган, гучиганге болды, короче, ё-моё. Мойыз, бұшам дегенсің, бұшам, бұшам. Это мой кезде. Его зовут Дурбек. Это мой кезде. Его зовут Дурбек? Өткі-өткі жүргізім ол. Мен өткіттім. Это мой кезде. Его зовут Дурбек? О, айба, чуть-чуть күткінді адим өтетін өтік, а? Битпе? Ой, еще кетін адық. Той, артынан өтсе, артынан емес.
Аттын кеген жаман, алдынан кеген жақсы. Дейсің да. Қатап кеткен соң. Артқа поворот дейсің да, дейсің да, өтірге алды. О, сор, бұл кетіп барады деген ғой. Бұл қарнам ғой өтіп болды. Қуалап жет ал, еркек болсаң деп қояды дейді. Мен қойып жете алмайды деп ойлайсың ба? Ойла, ойла, алда қалды. Енді точно жете алмаймын ғой да, өзі. Молодец, молодец. Так. Қарақ қойған. Соғылға соғысқан. Тап, тыныш болып қой, анау артымыздан бұрқ атқызып кетіп қалар. Бір метр анау е. Деп өтірік сылтау табады да, жетіп алады. Аааа деп жоқ болып кеткен соңынан. Ой, соған бұй қалды. Кішілеу, кішілеу көптіңдер. Ойла, өткітті. Эй, суға кеттім. Суға кеттім. Сабо, братишка. Чао-чао, деп қойды дейді. Видеоның басты аяқтаймыз бен, естіңіз болды бұтты. Ле? Бітті мәне? Қойды. Басқа не түсіреміз көрсетті құ барлығын, қарасы, машина. Келесі обзор машины, қарасы, достар. Шілі үйді айтпен жасын. Басқа қақтасын, ә? Зомен кетіп барадың, картадан қарсын. Султан, ішкен пөріп, сағы қақты саздавай тетіп берді ғой. Қарамайсын ба? Ап, әдем ана, разер дейдін, разер, қазақ. Разер. Мен күтпейсің мәлі тұқсы бірге аяқтайықта. Жетіп аласын сен өзің, ая, сен аяқтайды екесің қалды тағы. На, Карлычан, ағаш кесудің қасында кішкентай үйшікке кеші. Сол жұмыс аяқтап тұрса көреді, қолына балта түсіреді. На, қолында балта еші, ой, жұмысты жақсы көреді мәлілер қолын. Ой, сен ше? Достар, аңырындар, мен фейгім жүрді. Кән? Я, қорқ кеттім, ашы өрім адап біреу. Наңыр өзінің өз жұмыс сөйтмі? Рейдің кезетті. Бұрынғы негім дұрлы олды анау. Ишек. Кеш бос ишек. Ха? Ағаш үйдемін, ағаш үйдемін. Сені күттемін кел отымын. Өй, неқа алдында бір BMW келді. Ишек соқ күтті. Кім нау? Ернар дейді, не дейді ол? Не дейді? Дейді? Аяқта адам, аяқтамыз, аяқтайым. Жарсасын ба дейді? Айыр жүрім ол, бірақ мен анам немен. Ой, брат, брат, е, айтпа! Жынды! Анам атадым. Ай, адырсы. Құрыш. Құрық, меже дейді. Құрық! Жүзің бар айналып. Қызым жүрмек. Бұс, бұс, құрық. Шлен, дейті атпайтын жарсын. Кес бұс аяқтып тезіз тезізек. Видео көпке созылып көтпесін. Шық өтті анау. Оны жүрегион деген үкәнші. Шық өтті тұр. Қатық өтпей құсы. Қасыма келді. Мә, өлдім, өлдім. Таяқтаймыз. Достар, сіздермен болған Кукай ТВ арнасы, және де Резор арнасы, достар, лайк басып, арнаға подписация етіп, колокольчик басып кеттік, және де Резордың арнасы, Резордың арнасы, көріп, описанияда болады, достар. На, мет, на. Описанияда болмайды, достар, описанияда болмайды. Описанияда болмайды, ашы болмайды. Отказ заказ. Отказ заказ. Отказ заказ, көріп, достар, отказ заказ. Достар, айтпаш, айтпаш. Кәрі, атны, атындыраған деп қойды. Кәрі, іші, достар. Кәрі, ма. Соға, кәрі. Сіздермен болған көрсетті. Лайк басмағанға келіп кеттіңіздер. Тағы да мұтадына видео күтсеңіздер. Комментарияға жасып кеттіңіздер, достар. Чао, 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 дегенде, кәрі, өте.